Nii, loed, mis sul kirjas on. Ja, ja kuhu sa võiksid ta panna? Biojäätmed. Õige. Nii. Klaaspakendist. Ja, läheb klaaspakendist. Muna koored. Biolagunev, jah, kolme prüki. Aha, kuhu võiks arvuti? Sa ei tohi teile ette öelda. Ja õige, tubli, ohtlik, sellepärast, et seal on sellised materjalid sees. No viiruseid siis enam ei ole, kui ta on katki juba sul läinud. Et siis ei ole, siis sa ei pea enam kartma oma asjade pärast. Aga seal on ohtlikud asjad sees. Ja, et need viiakse lausa prügi kokku korjamise kohta, ja. Mis asi? Segapakend, ja. Väga tubli, Regmar õige. Ja viiega korrutamine lõpeb kas nulli või viiega? No. Aha. Aga kas te juba saite ka teada, kes jättis prügi metsa alla? Et vaata, kuidas seal tööülesande peal on, et mille järgi te selle välja nuputate. Nii, Miia ka hakka tööle. Nii, kas olete natuke kätte jäänud? Saite vastuse kätte, ootate. Aga te võite juba oma töölehe kalustada. No nii, kuidas teil siis looduse säästmine? Nii, tööleht on tehtud, siis on, aga kus teil see tööjuhend üldse on, ma praegu hetkel ei näe. Ah, sinu käes. Aha. Nii, kui teil on nüüd see tehtud, siis on tööleht on tehtud ja võid vetsu minna. Penoplast on selline valge, vaata pudiseb, pannakse ehistuse soojustusse ja kui ostad arvuti on, siis arvuti on pakendi ümber, on see penoplast. Selline hakkab elektrit täis, hakkab sõrmede külge kinni. Sega jääde. Ja. Nii, kuidas teil mängud lähevad? Miks sa panid kõrva kakuks? Alumiinium on metall. Õpetaja. Kuskil on mingi aps. Nad on tehtud plastmassist. Need on kõrvaklapid. Juhu, mis on need asjad, mis kõrva peal käivad ja plastmassist on need asjad. Jaa, tegelikult on veel kummist ka seal mingid jubinad. Nii, siis pange need ära ja saate võtta järgmise mängu. Nii, kuidas teil läheb? Leiate infot? Tööleht valmib. Väga hea, et teil on punktide kaupa see, mis seal on seal viis olulist punkti oma sõnadega, et ei kirjuta arvutist pikki lohisevaid lauseid, vaid oma sõnaga. Või, see on lihtsalt sattunud sinna kogemata mul. Juhu, siis on. Aa, siis on lihtsalt sattunud. No nii, aga ära kõva äälega ütle, sest muidu teised rühmad kuulevad, et sa õike vastust. Aha, okei. Nii, ja nüüd siis võtate järgmise tööle.